So hello, what's up guys? My name is Derry. I am a seafarer. So I'm working on a cruise ship. Thì guys, nga pling supply phi mình ta sa kaniga video mo. Ta ka bedi ban join ban ka cruise ship kumno ban tre kumno ban apply po cruise ship lani kumno ban join po cruise ship mo. Ban ka wairu buwan na pling phi dang de ki freshers. Thì guys ada pilih kuat ban tre po cruise. Thì hot freshers so pila ban apply andre kabadan kami pidan kami ka experience mo. Lagi 4 star ne 5 star hotel. Andre lada pidai freshers pi haban sedang na position ibarit menta kasngi ngan batai katukat ni teligi points na katkum nagi comment jong pi babun na jong pi pilaya kelima ikaju kajing kali te habede bat ki container rang banwan tre hang ni guys te baro container rang pila banwan tre hang ni po cruise na batagi container ro kadai bet 100% safe mo na marka jakasa chungi rang batu container kinala ka jong lakajong ka site mo te kaway pat ka points ka dish pang jong ka age kakerta mo te haw ka bayday baka snam ne ka age guys te kamnon kanu ka limit ray pidi banday kat para la ni arpo snam sa jrong but kamnon kanu ka limit mo na banta ka age nyong pi kat ba pidang dan ka medical fit jong pi mo lada pile ka medical fit test jong pi lada pidang long fit pidang labit ban tray ando kanu kartaro te nabanta ka height pat kamdan kanu ka limit nabanta ka height te baro hi pilaban man apply lapi de bejrong ne balingkot pilaban apply te hakabedi barka qualification mo buna pengjo pi bilay kali qualification te habedi barka qualification guys pidi bandai 10 pass na 12 pass habedi barka clean english te kamdai tan 100% mapilong fluent ndai pidi ban nang dari pidi benang bat ben keren ban masuk to English simple English te bun ring jopi pila ya kali pangga course no ne kata training te habede pagani ka course ban pule lada pi kwa ban da bedi freshers no da pi bam don te pila ban sedang di position barit berkum ka galley utility nang ta ka bar utility nang ta housekeeping barka laundry attendance pikwa iki position gi bahe pia ban le benda pi degree na diploma apo hospitality industry nang ta next kadika medical kadika way mo kabadan kam lada pim long medical fit pim la ban wan tre po cruise habede ka medical kat sapai ka company namar kinsab ai ka wigalis kidan bun gi hospital ki bahang ne po India ki pala da itu daga DG shipping pia ban le medical test kinale examination te last kadika training te lada pilong medical fit te pilaban le sa ka training kate habede baga training kadi tangkat sansingi pia ban le yaga STCW course kata kadika training mo bangin kaman le bangin pas kata ladang yang pas ka ni ka STCW tingin am lar bon tre yang ni ya kani ka training pila ban le hadian ban ladap ka selection mo la pila pas ka interview te pida sadan kaman le ki documents nang tagi training re ya ka pamenta pidi ban apply shwa da pila apply da select nang ta pinsale ka interview da ladap interview bisa select te pinsale kini ki baro te guys hope makini ki point kicing kali kijong pi ngala juba mata kasni kin yarap ya pi mo te soba sedang yai support dia kini ke channel ke jonga nang tang saya share mo iway kamtam na gitu ki kamtam na benta jo gitu ki freshers kila kali ki bakwa ban train ne po cruise te soba ban ya share lang nang tang support soba ban klik yo to subscribe button beri to ka bell icon mo kanang maladang upload kini videos kin wan po ya pi namar kita don ki video sadian bangan batai sepangi documents nang ki training tigi jaka hai bapin le ki training nama ada ngilik lumar ki training ro kam long namar ni habdot kaman daga bala itu mo daga DG shipping te ki bun ki institute apo India ki bala itu daga DG shipping te pia ban le gitu ada pikwa kini kini jimpen sai guys te soba sale po Instagram explore with diri nang lani po Facebook sa message nga te ndang ala po sa reply ki message jong pi guys te guys so pila sa to te nga sa share para ko videos all the best bye guys.